Witajcie, roztojmili. Ja się mianuję Boski Eugen. Mrr. Witam was w dniu świętego Walentygo, 14 luty. Jo, byda dzisiaj do was bajstlową fajniste autko. Miałech do was zrobić malucha, ale wiecie jak to jest. W tomu malucha ten się słabo ruch. Oj, dajmy spokój. Mam nadzieję, że oglądają mnie jakieś fajne laski, gryfne dziążki i fajniste karlusy. Mam nadzieję, że będziecie mieli szpas i radzi z tego widea. To ja do was teraz zrobię autko. Dobrze? No. I ja miał save'y, i ja miał expa w pierony, ale ja potem robił formata i mnie się to wszystko straciło. I bez to ja by dzisiaj robił takie autko. Nie wiem co to jest za rodzaj autka, ale je żółte i je fajniste. Dobre, moje kociaki, mrrr, obejrzymy co mamy do zrobienia. Tuleja, troszkę jak stuleja. Dobrze, mamy tuleje dwie, nie jedną, dwie, o. I zwrotnicę przednią typu A, dobrze. To wezmmy te autko, bo jo jest Boski Eugen. Najlepszy mechaniker na całkiem Górnym Śląsku. I ja teraz wezmę te auto i wdupia je na podnośnik. Teraz wcisna ten dupny, czerwiony, blindujący knefel. Taki wielgi, taki czerwiony, taki gotowy. Kaj stoi switch. No to bez tuż cisna ten knefel. Niech się dzieje, co chce. Dobrze, teraz wliza rein w te auto i obejrzymy, co same sknolone. Dobrze, tryb badania. I widzę już ta I widzę już ta tuleja. Dobrze, to teraz idę w tryb demontażu. Nie montażu. I byda ta tuleja demontową. No demontuj się tuleja. I ja, czemu ty się nie chcesz demontować? O, teraz ta szraubka wyjma. Widzieliście, jak ona takim szpiralnym ruchem się pięknie wykręciła? Niby to baletnica, najlepsza balet majstrzyni z rosyjskiego baletu w Moskwie. Niewiarygodna sprawność. Moi piękni. Dobrze. Tuleja mamy wykręcono, co teraz będę robił dalej. Jo, Boski Eugen, najlepszy mechaniker na Górnym Śląsku. Dobrze, jo mam teraz wymontować, kaj mam to mam fela, a to mam zwrotnica, ale nie tako jak na kolei. Nie, Dobrze, to ja to teraz wymontuję, a nie mogę, bo mi coś sam sztrymuje, amortyzator mi sztrymuje. I co? I wahacz dolny, ja? No dobre, to ja go zaraz wymontuję, wykręcę te szraubki. Szraubką godą raus. Ja? Szraubki idą weg. Dobrze, i teraz muszę wydupcyć amor. Amor, niczym ten amor, który z łuku szczelo prosto do polszczotka waszego serca. Dobrze, ja teraz wydupca ten amor i no ja muszę najprzód jeszcze ten stabilizator, łącznik, a żebych to zrobił, to muszę zdjąć całą fela. No dobrze, zdejmniemy ta fela. Szraubki idą raus. Mrau. Dobrze, to wszystko wykręcą. Ja to już tego nie mam. I teraz co ja muszę zrobić? Ja się sam zbliża. Zwrotnie ja muszę to, a najprzód muszę to, zaś wykręcą szraubki, to wyk, ja muszę teraz, co ja muszę? Ja chcę zdjąć ten amor całki, to ja muszę te górne łożysko odmontować, ja teraz szraubki wykręcę, wie heistrym.
I... Co? Mogę już to zrobić? Nie, coś mi sam dali sztrymuje. Coś mnie od tego sztopuje. Czekajcie, jo to zaro obejrza, bo ja jest boski Eugen. Dobre, zwrotnica nie mogę. Muszę klocuszki hamulcowe. Ojej, zacisk. Muszę hamulca. Oj, chyba byda psiką. Ach, bo mnie tak zakręciło. Bo mnie tak w nosku zakręciło. I myślał, że byda psiką, ale nie tym razem. Dobrze, to ja muszę teraz ten klocuszek raus. Czy ja? A to muszę tarcza raus. I cóż, i piasta, a żeby piasta, to muszę łożysko. A co było łożysko, to muszę wszystko. No i wiecie... Ojejku. Dobrze, łożysko raus, chyba byda psiką zaro. Piasta przednia. Tyż muszę przednio piasta zdemontować. Jaki jo jest zarobiony. A jakie jo mam rączki delikatne, obejrzyjcie. Jezder. I mogę teraz ta zwrotnica raus, ja wyłaża. Przepraszam, bo zrostoj mieli, ale mnie tak z tej akcji zakręciło. Jejku, dobrze, ja teraz idę do Geschäftu, zrobię zamówienie i się zamówię wszystkie te łony, które potrzebuję, sobie te autko do końca zbajstlować. Ja dzwonimy do mojego kamrata Mirka, on mi to ściągnie z magazynu aus Deutschland. Dobrze, przepraszam, jo jest taki świntuszek, oczywiście, co mi idzie o tuleja, a nie stuleja. Dobrze, nie mam tulei, to co ja mam zrobić? Czekajcie, no. Tuleja gumowo. Dobra, zaraz sam szkrobnymy. Tuleja gumowo. Nie idzie. Czekajcie, i bo ja nie był w dobrym sklepie. Tuleja gumowo, ja jedno i drugo. No. I co ja jeszcze potrzebował? Jakiś wahacz. Nie. Ja teraz nie pamiętam, zaś muszę obejrzeć. Co to było? Zwrotnica, nie wahacz. Eugen. 35 lat w zawodzie i nie poradzisz tego spokopić, spamiętać. Zwrotnica przednia typu... Dobra. Mam wszystko. Teraz byda montową. Dobrze, jadymy teraz już po gipku. Co by ta robota zdążył zrobić na czas. Można do Geltagu dostana jakoś premio, ale nie wierzę, bo ja już robię 40. Bez kozery powiem, 57 lat w zawodzie i ja jeszcze nigdy nie dostał premio do Geltagu. No, montuję ta piękno nowość tuleja i wszystko będzie, moi drodzy, zaro ferti. Dobrze, teraz klocuszki. Choby te klocuszki Lego, którymi każdy z nas się bawił za bajtla. I to były najlepsze chwile w naszych życiach. Nie chodzi mi o tako żyć, wy świntuchy. Dobrze. Teroski zamontuję łożysko piasty i końcówka drążka. Zakręca ta mutrana ta szrauba. Dobra, jadymy po gipku. Amor, niczym ten mały bożek, który szczelo z łuku w nasze serca. Teroski łącznik stabilizatora. Ja lecymy po gipku. Dobre, teroski wciepna fela. Wszystkie szraubki idą rein. Ja, chobych to robił nie pierwszy raz, bo nie robię tego pierwszy raz. I no robię to już kiedyś raz. Dobrze,
Myśla, co sam mamy wszystko zamontowane. Dobre. Idziemy na zadek. Teroski zobejrza. Tuleja. Ja tego nie zdemontował nawet. Oj. A ja to chciał zamontować. To tako fajno nowo z tuleja. I chyba mamy wszystko zrobione. Czy ja dobrze widzę? Górne łożysko amortyzatora przedniego. Kaj jo tego nie zamontował. Jak jo Eugen, boski Eugen mógł coś takiego przeoczyć? Oj, Eugen, już nie ten ślep, wiecie. Czekajcie, mi coś sam brakuje. Ja już to widzę. No i pięknie, pyk. Dobrze, teroski chyba wszystko. Zrobione. Moi drodzy, to jo Eugen, a to była tako ino malutko próbka tego, co jo potrafia zrobić. Bo jo potrafia dużo. I jo już nie jedne auto zbajstlował. Dobrze, to jo się teroski spamiętam i jo już by dalecił, moi drodzy. Rostoj mili. Eli żeście mieli radzi z tego spędzania czasu z Eugenem, boskim Eugenem, to zapraszam was na następne wideo. Łostowcie mi kciuka do wierchu i miłego dnia świętego Walentygo wszystkim pięknym paniom. Ciao.